Очамчыра ақалақь аҟны инхоз Беслан Агәмаа иахьагьы уаҵәгьы ргәалашәараҿ даанхоит дыздыруаз, аус ицызуаз, иара аԥсадгьыл дапатриот иашан, уи ахьыԥшымразы аагара акәын еснагь гәҭакыс имаз. Беслан Агәмаа ақалақь Очамчыра аҟны имаҷӡан аԥсуаа инхоз. Иара инхозгьы зегьы активны иӡамызт, рацәак, аха Бесик ипозициа аԥсҭазаара аҟны активны иааирԥшуан. Афорум анеиҿаҳкаа иаразнак далалеит. Нас абри аголодовкақәа, забастовкақәагьы ыҟамыз, предприятие заҵәык, хеилак заҵәык Очамчыра ақалақь аҟны азабастовка еиҿызкааз Бесикраа роуп, абри ачаифабрика аҟны аус иуан усҟан, актәи ачаифабрика аҟны. Убырҭ еиҿыркааит азабастовка. Аибашьра иалагаанӡа есқьынгьы еизарак ыҟоума, еицәажәарак ыҟоума, зегьы дрылахәын. Ихатә позициа иман. Ипозициа азыҳәангьы мыцхәы дықәԥон. Ипринципқәа рацәан, аиаша уҳәозар. Аибашьра ианалагагьы иара дабиԥа заҵәын. Аха нас ари ус рҳәон, абиԥа заҵәы аибашьра дымцар ауеит, егьырҭ, аха Бесик даангылозма, аибашьра цеит, Мықә апозициа аан деибашьуан. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра ианалага Очамчыра ақалақь далҵны ианшьцәа рышҟа Ҷлоуҟа дцеит, абџьар шьҭыхны иҩызцәа дрывагыларц азы. 89 шықәса рзыҳәан абри аиласрақәа анаҟала, убысҟан иахьааигаз, иахьааизаз уаҩы изымдыруа, абџьар ԥшааны, сеибашьуеит ҳәа Алӡга ацҳа аҿы инеиз усҟан дхәыҷын зынӡа, убрагь дрылан. Уи ашьҭахь иан рыцҳа иара ида аӡәгьы длымамызт, абри схәыҷы изҳаны аԥхьаҟа аҭаацәара данналала ҳәа, ахьымаҭәагьы инаркны, сҭацагьы ҳәа лара дшқәыԥшыз лдунеи лыԥсахит, 52 шықәса дшырҭагылаз, абри зегьы еизганы илыман. Аибашьра Аԥсны ианыҟала, иара ихала заҵәык иакәын, иангьы иабгьы игхахьан. Аҩызцәа ақалақь иалҵны ицоз, уаала, Бесик ӷбала Урыстәылаҟа ицаз ыҟоуп, аӡәгьы игәы иалымсааит уи ахеиқәырхара ҳәа, аха аамҭа аҭагылазаашьа ус иҟан, нас усынтәи иааны ари амраҭашәарахьтәи афронт ахь еибашьқәозгьы ҳдыруеит, аха иара имуӡеит, далҵны саншьцәа рқыҭахь сцоит, убра срыцеибашьуеит ҳәа далҵын Ҷлоу днеит. Ухьымаҭәақәагьы ишьҭухра иазысҭаху аибашьра ицо, сыҩнашә ныдҵан сааит, иҳәеит, аҽны инаркны аибашьра ихы азикит. Аиааира ашьҭахь Беслан Агәмаа аус иуан Очамчыра араион ахада ихаҭыԥуаҩс, анаҩс араионтә еизара ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩс. Дыздыруаз иҩызцәа изларҳәо ала, аусқәа зегьы рҟны дҿырԥшыган. Иара иҷкәын дышқәыԥшӡаз машәырла идунеи иԥсахит, иԥҳа аҭаацәара далоуп. Аԥсадгьыл ахьчараан илшамҭақәа рзы Беслан Агәмаа ианашьоуп Агәымшәаразы амедали Леон иордени. Даур Инаԥшьба, Нарсоу Ҵулукиа, Аԥсуа телехәаԥшра.